Bursa'da komşusunun kullandığı matkapın sesine sinirlenen kadın az kalsın canından oluyordu. Bir türlü susmayan matkap sesi nedeniyle sinir krizi geçiren 41 yaşındaki kadın oturduğu evi ateşe verdi. Çıkan yangında yakalanan kadın hastaneye kaldırıldı. Bursa'da bir türlü susmayan matkap sesi nedeniyle sinir krizi geçiren 41 yaşındaki kadın oturduğu evi ateşe verdi. Olay Osman Gazi ilçesi Bursa'da Tahir Caddesi'nde bulunan bir apartmanda meydana geldi. Apartmanın bodrum katında oturan 41 yaşındaki Hayriye Ferit, üst kattaki dairede tadilat yapmak için kullanılan matkap sesine kızdı. Serpmeni zaten yanınca yere doğru serpmiş. Uyarılarına rağmen matkap sesi susmayınca sinir krizi geçiren Hayriye Ferit, bir bidon benzini mutfak duvarlarıyla dolaplara döktükten sonra ateşe verdi. Sonra nasıl kurtulmuş peki? Buradan kendisi zaten Vücudunda yanıklar oluşan kadın acıyla kendini dışarı atarken, ihbar üzerine olay yerine itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. Mahallelinin yardımıyla sakinleştirilen kadın ambulansla devlet hastanesine kaldırıldı. İtfaiyenin müdahalesi sonucu yangın söndürülürken polis olayla ilgili soruşturma başlattı.